Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina serayan-serayan Tuhan i ja pe kam ringan, khususna serayan Tuhan Klasis Kuala Langkat. Jumpa ka kita i bas sermon virtual, e me kap sermon PJJ-nta, secara khusus i bas tanggal 2 seh 8 Mei 2021. Sope sibenaken sermonta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami, si tandai kami arah Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami, kami ngataken bujur man bandu sebab enggo ipejumpakenndu kami raduken kerina serayan-serayan Tuhan i bas PJJ, sermon PJJ virtual enda. Dage Tuhan, Kam si ngajari kami, ngantusi sura-surandu arah kata si kentisik nari idengkehken kami. Kamlah Tuhan si ngajari kami kerina kemahenndu, gelah ngasup kami, Tuhan, tetap bagi si nisuraken Tuhan, peseh sura-surandu nandangi kerina perpulungenndu, tambah si e pe kami selaku serayandu ipegegehi arah katandu, seh maka banci ka ipakeken kami katandu enda, Bapa, i bas kerina kegeluhen kami, subuk arah pengerana perbahanen kami. Bujur Tuhan, ngerana Kam arah kami erkelang-kelangken KesahNdu si Badia, sebab arah Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Serayan Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas tanggal 2 seh 8 Mei 2021 enda, e me kap ibuat i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, bagenda nina Kata Dibata, iogeken kami i jenda nari kerna perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sebab piga-piga kalak i bas jabu Klu nari ngatakenca man bangku maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos, deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sabap sekalak pe kam la aku mperidikenca, seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, i Stepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Seh i jenda Kata Dibata. Serayan-serayan si nikelengi Tuhan, temata i bas minggu enda e me kap tetap ersada i bas Kristus. Serayan si nikelengi Tuhan, i bas geluh enda mekatep nge sijumpai kinilaharmonisen i bas relasi manusia sada ras si debanna, subuk pribadi antar pribadi, bage pe komunitas antar komunitas, bahkan agama antar agama. Kinilaharmonisen enda banci jadi adi ngerana kerna ise si mbelinna, ise si hebatna, ise si erkuasana, ras ise si mehulina. Perukuren-perukuren si bage rupa kedungenna serayan Tuhan erbahanca mpeturah perbahanen si la mehuli subuk arah pengerana bage pe arah perbahanen. Misalna arah pengerana, lit persebaren berita-berita bohong, berita si la banci ipertanggungjawabken, si kin enda ia mengadu domba ntah pe mpeturah rasa curiga, mpeturah kebiaren ras si debanna. Bahkan lit ka alu tindaken e me kap saling teror, misalna saling menekan sada ras si debanna, saling serang fisik ras si debanna, bahkan peperangen. Bagem ia perpulungen kekelengen Tuhan ulih perukuren-perukuren si la memaknai. Janah situasi kinilaharmonisen enda perpulungen Tuhan, enda pe kepeken banci terjadi i bas komunitasta selaku kita kalak Kristen. Enda me si idah kita arah pengelayasi si peseh Paulus man perpulungen Korinti. Rikutken penjelasen ntah pe rikutken kai si ituriken jabu kelu man si Paulus, kepeken lit terjadi perjengilen, lit terjadi masalah i tengah-tengah perpulungen kalak Kristen i Korinti. Sada masalah si mbelin e mekap terjadi perpecahen, e mekap erpihak-pihak sada ras si debanna. Adi siidah ndai i jenda tangkas, maka lit kepe si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos, deba aku arah Petrus, deba aku arah Kristus. Bage me enggo erpihak-pihak, enggo erkotak-kotak perpulungen Kristen ndai. Lit perukuren ntah pe pemahamen si salah enda perpulungen kekelengen Tuhan, banci jadi erkiteken perpulungen enda enggo ipengaruhi pengajaren sesat. I ja pengajaren sesat enda, e me si nekanken maka si jadi perayakenna e mekap kinibeluhen-kinibeluhen ntah pe pemeteh-pemeteh doni, ntah pe sukat-sukat manusia, kinihagan-kinihagan si erpalasken sura-sura manusia. Jadi enda me si jadi perayaken pengajaren enda, janah enda enggo mempengaruhi kegeluhen kalak Kristen. Seh maka turah me keegoisen ras pe kiniganjangen ukur i tengah-tengah perpulungen Korinti enda. E maka Paulus arah surat enda ngelayasi perpulungen Kristen gelahna mulihken kempak kai si payo si ngena bagi ate Tuhan, mulihken kempak biak kalak Kristen si tuhu-tuhu si erpalasken si ngena ate Tuhan. Perpulungen enda isedarken mulihi kempak kiniersadan, e mekap alu mpedauh perpecahen, e mekap alu ersada ukur nggejapken maka Jesus me ngenca si benarna i bas kai-kai pe, dingen Ia me si ganjangna asa kai-kai pe, Ia me si mbelinna i bas kai-kai pe. Enda me si itekanken Paulus guna ngelayasi kalak Kristen paksa si e. Ertina maka kerina kiniulin-kiniulin, kinibeluhen-kinibeluhen, potensi-potensi, talenta-talenta, karunia-karunia si lit i bas perpulungen enda, enda kerina lit erkiteken Jesus, janah guna kemulianNa kap. Janah tole i jenda pe itegasken Paulus alu meteruk ukur ikatakenna, iingetkenna perpulungen e makana dahin perberita si meriah e mekap dahin Tuhan. Paulus ngingetken maka perberita si meriah e mekap suruh-suruhen Tuhan, rasul-rasul si enggo ibelasken ndai, Apolos, Paulus, Petrus, ras kerina rasul-rasul si melayani i perpulungen Korinti, bage pe i perpulungen-perpulungen si deban, enda kerina e mekap persuruhen Dibata. Jadi labo banci ganjangen si isuruh asangken si nuruh. E makana kerina pe si lit i bas perberita si meriah enda e rehna i bas Dibata nari. Bage me perpulungen kekelengen Tuhan si ilayasi Paulus segelah ola terjadi perpecahan erpihak-pihak i tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen Korinti paksa si e. E maka seh me ku kita perpulungen kekelengen Tuhan. Erkawiten ras PJJ-nta i bas minggu enda ibabai kita meteh. Ibabai kita meteh maka salah sada mara, ntah pe bahaya, ntah pe enda bencana sosial si terjadi i bas kegeluhen enda, e mekap perpecahen. E mekap perpecahen, erpihak-pihak, pengkotak-kotaken ras si deban-si debanna. Jadi enda me si jadi harus sisilahken, ya. Adi pengajuk PJJ-ta sekalenda enda me si harus sisilahken. Jadi ercurmin kita arah kegeluhen kalak Korinti, i ja ndai ia nggeluh i bas kinierbagen. Janah kinierbagen enda kepeken erbahanca salah tafsir kalak enda, seh maka terjadi perpecahen. E makana kita pe perpulungen kekelengen Tuhan isingetken arah perpulungen Korinti enda, maka kepeken perpecahen enda pe banci terjadi i tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen, i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah gereja kita sebagai kita kalak Kristen. Perpecahen enda banci terjadi. Janah pe kita iingetken i bas kinierbagen enda, baik kalak Korinti, kita pe melala nge kinierbagen i bas kita, melala nge perbedaan i bas kita, subu usia, hobi, kebutuhen, potensi, cara pandang, pengalaman geluh, pendidikan, ekonomi, ya, rikut pe ras kebutuhen ras si deban-si debanna, enda me kinierbaginta, enda me si membeda perbedaan-perbedaan si lit i bas kita. Janah enda me kita iajuk perpulungen kekelengen Tuhan, bahwa kerina perbedaan-perbedaan enda ola min enda jadi sada alasen man banta guna menyudutken sada ras si debanna, guna atau bahkan kita mengagungkan, ya, satu-satu orang atau satu-satu oknum tertentu. Perbedaan enda ola min jadi tembok pemisah man banta i bas kita perpulungen, tembok pemisah antara PJJ A dan PJJ B. Ola min perbedaan enda jadi sada si erbansa kita nggeluh alu persaingen, sebab perbedaan enda enggo ertina da kam erpalasken sura-suranta. Adi la erpalasken sura-suranta, adi la erpalasken ertina penilaienta, maka si deban enda, ya, la masuk kempak kriterianta ras si debanna. Jadi lit persaingen i tengah-tengah kegeluhenta selaku kita kalak Kristen. Persaingen yang merasa diri paling hebat, yang merasa diri paling mehuli, si merasa diri yang paling aktif ras si deban-si debanna. Tembok pemisah enda si erbahanca kita membatasi diri kita sada ras si debanna i bas perpulungen. Bage pe tembok pemisah enda ka erbahanca maka kita sulit dijangkau oleh perpulungen yang mungkin tidak sesuai dengan kai penilaienta, kai sura-suranta. Jadi enda me sada biak perpecahen, biak kiniganjangen ukur, biak si mpeturah kini la ngasupenta guna mediate sada ras debanna. Enda me akar-akar perpecahen perpulungen kekelengen Tuhan si perlu sipelajari arah perpulungen Korinti enda ndai. E makana i bas si enda iajuk me kita, nilah i bas perukuren si erbanca perpecahen. Alu kita tetap ersada i bas Kristus, alu kita tetap ersada i bas Kristus, rikutken temata. E maka tetap ersada i bas Kristus kita. Alu bage kai? Siidah maka perbedaan enda erkite-kiteken Kristus enda me sada pemere Dibata. Sesuatu yang Tuhan izinkan terjadi di dalam kehidupan kita, segelah kai kita mensyukuri itu. Segelah kai, segelah kita saling melengkapi, saling menyempurnakan. Labo jadi alasenta guna menyudutkan atau mengagungkan satu-satu orang atau satu-satu komunitas tertentu. Bagem ia perpulungen kekelengen Tuhan. Kita tetap ersada i bas Kristus, erbahanca perbedaan enda, ya, jadi sada si syukuri. Kinierbagen e jadi salah sada si syukuri. Janah si peduaken perpulungen kekelengen Tuhan, alu tetap ersada i bas Kristus, kita ertina turah me ukur, i ja lanai siakap kita ulin asangken kalak si deban, tapi siusih ras sipakeken biak Kristus i bas kegeluhenta, biak Kristus menentang perpecahan, erpihak-pihak. I ja biak Kristus si enggo iberekenNa, ya, ituduhkenNa man banta, e me kap biak si meteruk ukur, la pilih bulu, ya. Janah ertina la rayo-ayo, nggit ngukurken kiniulin kalak si deban dingen dem keleng ate. Enda me biak Kristus si harus pe sihidupken, harus pe enda da kam sinyataken. Jadi uga maka banci sinyataken? Tentu tetap ersada ras Kristus ndai. Adi kita ersada ras Kristus, tentu siserap, ya, siserap biak-biak si mehuli e, janah sigeluhken enda. Seh makana kita pe i bas komunitasta, kita lebe selaku kalak Kristen pe megegeh, ersada kita. Janah ku kalak si deban si la nandai Dibata pe, si la Kristen pe ia, perbahanenta ras pengerananta enda ndai biak si meteruk ukur, si la pandang bulu ngukurken kiniulin dem keleng ate enda pe, enda ersaksi nuduhken ise Kristus enda i bas kegeluhenta, arah kegeluhenta. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, sigegehi dingen silumbaken tetap guna mereken damai sejahtera si rehna i bas Dibata nari, enda me si jadi dahinta, ya, gelah guna kita nilah i bas perpecahen enda. Jenari si terakhir, perpulungen kekelengen di Tuhan, alu kita tetap ersada i bas Kristus, ertina makana Kristus enda me penggurunta, Kristus enda me i babo kerinana, kehamaten, kemulian, kemegahen man baNa ngenca, ya. E makana perpulungen kekelengen Tuhan, la lit kita si meganjang rukur. Sapih-sapih kita, kita selaku serayan, ndai Paulus enggo mereken contoh man banta, uga ia ermeteruk ukur, uga ia nuduhken, memposisiken dirina sebagai persuruhen Dibata. E maka kita pe bage, selaku kita serayan Tuhan, sipeteruklah man banta, sidahiken dahin pelayanan enda guna kemulian Tuhan. Talenta-talenta si lit i bas kita, saling kita melengkapi sada ras si debanna, saling enda mendukung guna majekken kula ni Kristus. Pertua, diaken, emeritus, ras kerina pandita, vikaris, bage pe detaser, kerina kita si erdahin i tengah-tengah peken anggur Tuhan, kita enda persuruhen, ya, rikut pe ras kerina perpulungen, kam pe persuruhen, kerina perpulungen Tuhan, kita enda persuruhen. Jadi, la kenca man serayan Tuhan, tapi man perpulungen pe harus enda igejapkenndu. Makana dahin pelayanan enda labo guna memuasken keinginenndu. E makana, ya, adi la sesuai ras keinginenndu, e ka dahin, e ka dalanndu perpulungen misalna guna menghakimi serayan-serayan si deban, ya, guna mendiskualifikasi mungkin serayan-serayan si deban, atau mungkin mengatakan bahwa serayan si deban enda la berkualitas ras si debanna. Jadi la e patoken, labo sura-surandu jadi patokenna, tapi sura-sura Dibata. Endalah pe si jadi perenungen man banta perpulungen, gelahna ola min lit kita si erbelat-belat, lit kita si erpihak-pihak, ya, dahinta e mekap dahin permuliaken Tuhan. Enda ia. E maka perpulungen kekelengen ni Tuhan, tetaplah sijadiken Jesus jadi penggurunta guna kegeluhen si reh ulina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami, tetap ajarindu kami, gelahna ngasup kami ndalani kegeluhen enda, tetap ersada ras Kam, gelah alu bage, Tuhan, kami banci nggeluh alu meteruk ukur sada ras debanna, dingen banci reh ulina kegeluhen enda, Bapa, idalani kami, icidahken kami, ipakeken kami. Terpuji termulia Kam, Tuhan, arah Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.